Pamiarsa, risampun pangrauh surat suara ring Kabupaten Buleleng, Komisi Pemilihan Umum utawi KPU Buleleng sampun ngawitin proses pelipatan saha penyortiran daweg rahina Somane Lintang ring gudang KPU Buleleng antuk nyaregang Bawaslu Kabupaten Buleleng tur panyatusan petugas pelipat surat suara. Surat suara sane sampun katrima olih KPU Buleleng inggih punika surat suara DPR RI, DPRD Provinsi Bali, miwah DPRD Kabupaten Buleleng. Selanturnyane proses pelipatan tur penyortiran nyarengang samah ciri tenaga sane kapah dados 40 kelompok. Surat suara DPR RI antuk langkungan 300 lembar, dados surat suara sane pinih kapertama kalipet miwah masortir olih KPU Buleleng. Sawilang rahina wantah nglipet asoroh surat suara. Ketua KPU Buleleng Dudi Udiana maosang, durung sida ngicenin anceng galah puputnyane pelipatan miwah penyortiran puniki. Dane kantun muatang evaluasi tur ngitung wilangan surat suara sareng tenaga sane sayagane mangkin. Hari ini kita akan evaluasi berapa kemampuan daripada teman-teman pelipat untuk melakukan pelipatan surat suara, dan selanjutnya mungkin kita akan, apa namanya, rencanakan kemudian setelah evaluasi tersebut. Jadi, target juga, jadi berdasarkan evaluasi itu kita akan targetkan berapa hari ke depan surat suara yang sudah kita terima itu selesai kita lakukan sortir dan lipat. Untuk hari ini total surat suara berapa? Untuk hari ini, Surat suara sane kalipet wantah surat suara sane nenten rusak tur nenten bolong. Ring pamarginnyane, para tenaga lipat miwah sortir pacang maprakanti sareng Bawaslu Buleleng antuk ngejantenang kelayakan surat suara layak sane kalipet. Yasri Yuli, Bali TV.